Hay quien colecciona imanes de nevera. Yo colecciono canciones y las historias que hay detrás. Así que vine a Benarabá, un pueblo de 350 personas, para comprobarlo con mí misma. ¿Cómo sonaría su playlist? ¿Qué canciones viven en sus corazones? Esta es la historia de Benarabá. ¿Cuál es su nombre? Sebastián Ramos Moreno. Mi nombre es María Claudia Orozco Castillo. Encantada por mí, soy Virginia. Estoy buscando las mejores canciones de Benarabá. Ayer me enseñaron Manolo Escobar. ¿Cantamos juntas? Pom, Un vallenato de mi país, Colombia. ¿Lo conoces, no? Farina no conozco. Farina, Rafa, Farina. Ah, Molina, voy a buscar Molina. Mi España querida, dentro de mi alma te llevo metida. En que soy un pobre inmigrante, jamás en la vida podré olvidarte. ¿Qué decir? Ay, tanita ni morena que corre en tu vena la sangre real. Pom, ¿Cómo se baila esto? Primero paso, para atrás. Paso doble C más o menos. Algo así es. Alfonso, paso doble, por favor. Bueno, gracias. Manolo, ¿me enseñan paso doble? Por favor, Manolo. Entre flores, fandanguillo y alegría nació mi España, la tierra del amor. ¡Wow! Estoy empezando a darme cuenta de que este pueblo está realmente vivo. La gente es cálida, curiosa y totalmente dispuesta a jugar este pequeño juego conmigo. Y hasta ahora, sin duda, he ido ampliando mi repertorio de clásicos españoles. Y entonces empiezo a imaginar los hogares detrás de estas paredes. ¿Quién vive aquí? ¿Qué historias viven en su interior? Y así de repente alguien abre la puerta de su casa y me invita a pasar. Estamos acá buscando canciones que usted ama. Ah, me robaron. La conozco. Me lo robaron anoche cuando dormía. Esa la canté yo en un tablado. Rosa, esa. El coco jardinero. Tengo Y Viva España, Mi Carro, El Porón Pompero. Hay otra que le gusta. para canciones. Lola Flores, la tengo. La tengo. La Zarzamora, ¿conoces la Zarzamora? La Zarzamora. Es la misma. Ah, Historia de un amor. Bien. Ah, qué bonito. Isabel Pantoja, Rocío Jurado y Manolo García. Claro, el último de la fila. García. Pájaros de barro. Sí, por ejemplo, cuando yo era joven y bajaba a topar al pa de Barroso, cuando ellos tenían el pa. Triana. A mí me gusta la de Abre la puerta, niña. Y la verdad que nos unía la música, salíamos de conciertos. Pero aquí no hay solo paso doble, copla, flamenco o rock andaluz. Mayo es el mes de la Virgen y las mujeres cantan juntas en la misa de la tarde. Más que tú, solo Dios, toma mi corona. Y veníamos, y Francisca sabe también un verso de estos que se le decía a la Virgen. Veníamos las niñas con el papelito, la que se lo sabía no, pero la que no se lo sabía traía el papelito. Y por las tardes veníamos a Rosario a decirle a la Virgen un verso. Y en el cielo una voz repetía, más hermosa que Dios, solo Dios. Muchas gracias. A ti también por venir y acompañarnos. Y en medio de tanta tradición, ¿y los niños
¿Qué escuchan ellos? Vamos a descubrirlo. ¿Le gusta la música? ¿Sí? ¿Qué tipo de música? Vamos a bailar, ¿eh? ¿Están listos? ¿Sí? Oh, finalmente canción moderna. En esta curva métele, por más azules no hay quien nos pare. Un niño, la vieja y todo eso, muévete como Ronaldinho. A la vida hay que hacerle. ¡Súper bien! Gracias, chicos. Y así, esta es la historia de cómo Benarrabá compartió sus recuerdos conmigo y de cómo poco a poco fuimos conociéndonos. Gracias, querido pueblo, por hacerme sentir en casa y por mostrarme todo lo que es posible aquí. Desde coger limones directamente del árbol hasta jugar el pádel de una forma muy especial. Ahora es momento de dar las gracias a todas las personas bonitas que formaron parte de este proyecto, frente a la cámara y detrás de ella, locales y visitantes, compartiendo no solo sus recuerdos, sino también sus historias, sus voces y sus personalidades únicas. Mil gracias a Rural, un proyecto de coliving único en el sur de España que ayuda a trabajadores remotos y mentes curiosas a descubrir la vida rural y conectar de verdad con la comunidad local. Como ese día que alguien pidió laurel y pasó esto. Quedan muchísimas historias por contar, momentos, canciones, risas y encuentros que forman parte del día a día del pueblo. Pero para descubrirlos tendrás que venir, pasear por sus calles, hablar con su gente y vivirlo por ti mismo. Vente al pueblo.